Cén fá Darren a bhfuil sim agat san anam na Ghaeilge agus go méid siad na ceantar chónatha nua as 2008. Is ní amháin ní hé go bhfuil sim an bhór go an na Ghaeilge amháin is é rud ná tá sim gom in san Ghaeilge a bheith anna feiceáil. Bhaidlam go mbeadh Saol trí Ghaeilge fáil in Éirinn timpeall na tíre. Má tá an sim a gcéin duine an Ghaeilge eáil agus a leabhart go bheith an cóthaireachs an. Tá gantanas Ghaeilge le feiceáil in Éirinn. Tá an ach na deanga go 2003 gcuin agus tá an Ghaeilge bhád níos feiceálaí ar cóthraíocht le roinnt bliain duine mar bhí riamh. San airnal gnó in Éirinn an cuid is mó níl aon an mór an Ghaeilge an agus bhaidlam Saol trí Ghaeilge a bheith ar fáil go feiceálaí agus go níl leirt. Tá sé takeú leis an na Ghaeilge ceanta chun inniu mar bhaidlam an Ghaeilge a bheith a bhád níos feiceálaí.